Sut mae miloedd o bobl ar draws y byd wedi troi yn milioners trwy ddefnyddio arian y dyfodol, Bitcoin. Yn syml, yn wahanol i arian traddodiadol, arian ddigidol yw cryptocurrency. Dim coins neu phapurau, mae fy mond yn bodoli yn cyberspace. A un o'r prif fathau o cryptocurrency yw Bitcoin. So, sut mae fe'n gweithio? Mae'n syniad od. Fel bydd y person yn cloddio mair gyda chaib a rhaw, mae Bitcoin yn cael ei gloddio yn yr un modd, ond gyda chyfrifiaduron, wrth i gyfrifiadur prosesu algorithm cymhleth iawn. Yn y pen draw, mae fe'n poeri allan Bitcoin. Algorithm cymhleth i fewn, Bitcoin yn dod mas. Cafodd yr holl beth i greu gan boi o'r enw Satoshi Nakamoto, a nath e mond greu tua 21 miliwn o Bitcoins. Felly nôl at yr air. Fel yr air go iawn, fydd un dydd wedi cael ei gloddio yn gyfan gwbl, mae'n gwmws yr un peth gyda Bitcoin. Oherwydd prinder y Bitcoin, dyma'r rheswm pam bod ei bris a'i werth yn codi o fis i fis. Pan ddechreuodd Bitcoin nôl yn 2009, a phris pob bloc yn 10 punt y Bitcoin, doedd ddim rili meddwl bysau Bitcoin dod yn boblogaidd iawn dyfodol. Ond am Eric Finman, sy'n 18 oed o America. Nath Eric brynu gwerth 1,000 o bunnoedd yn Bitcoin nôl yn 2009. Erbyn heddi, mae'r Bitcoin yna gwerth 2.5 miliwn o bunnoedd. Ond yw e actually'n filiynnydd os mae methu printo'r arian mas a gwario fe? O, ydy. Mae sawl cwmni nawr yn delio gyda Bitcoin. Mae'n fodlon cyfnewidau ar gyfer, wel, arian normal. Mae hyd yn oed cwmnioedd fel Lamborghini wedi dechrau caniatáu cwsmeriaid i dalu trwy Bitcoin. Ond, cyn gorffen, dyma wers bach i chi. Os chi'n meddwl bod gennych chi hard drive adre gyda bach o cryptocurrency arno fe, be bynnag chi'n neud, peidiwch cael gwared arno fe. Fel nath y Cymro, James Howells. Taflodd hyn hard drive nôl yn 2013, cyn sylweddoli bod 7,500 o Bitcoin arno fe. Sydd heddi gwerth 63 miliwn o bunnoedd. Ar hyn o bryd, mae'r drive yna wedi gladdu rhywle mewn tip cyngor yn Casnewydd. Gutted.